Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Millet ve Zaman efirde ve men büyük memnüniyetlik ile nevbetteki subetdeşimizni taqdim etem. Epimizge belli olğan insan, ressam, Dülber quyumcılıq eviniñ tesisçisi ve aynı zamanda Karl Faberje ordeniniñ bütün kavaleri olğan Mehdi İslamov. Mehdi bey, hoş keldiñiz! Hoş buldum. Sizni pek memnünmiz bu studiyada körmekten. Sağ oluñız. Teşekkürler bildiremiz, keldiñiz. Mehdi bey, endi qısqa şekilde, yani siziñ ile intervyü endi çoq sefer oldı ve siz kendi sanatıñız, kendi bu qara sevdañız, yani sanatqa olğan sevdañız aqqında çoq ikâye etken ediñiz. Kene de tekrar qısqa şekilde kümüşnen, quyumcılıq ile, bu sanat ile bağlı olmaq ve oña da ömüriñizni bağışlamaq, bu neden başlandı, bu meraq? Allah'ın qısmeti desem olacaq, çünki men ömür etmegen edim quyumcılıqnen oğraşmağa, sanat kârlıq olmağa istedim, ressamcı olaraq ve bütün, yani bir yedi-sekiz yaşımdan başlap 22 yaşına qadar Bütün yaşlarımı o tarafqa bergen edim, çoq ögrengen edim. Amma birden oldı, böyle bir arqadaşım quyumcılıq ustahanesine tüşkende, suhbetleşkende, ondan beraberlikte nemen kümüşin eritmeye başladıq da, o kümüşke baqıp, şu arada böyle birden bir duyğum keldi. O menimdir dep, böyle birden, onıñ içün aytam da, Allah'ın qısmeti. Ve ondan soñ bütün ömür o tarafqa özümi berdim. Soñra ep meraqlanmağa başladıñız, örnekler, asıl bu sanatnıñ sırları. Men çoq ilim almaq içün çoq aç edim. Açlıq köre edim balalıqtan. Onıñ içün bir işten oğraşsam, soñuna qadar özümniñ O işke böyle berem, yani bir parça anda, bir parça mında, yüregin öyle insanlardan dügülim. Yani büs-bütün o işke oğraşam. Mehdi bey, siz Karl Faberje ordeniniñ kavaleri olaraq, ve biz bilemiz ki, bu unvanğa yalıñız sekiz insan nail oldı, siz de olarnıñ sırasındasıñız. Asılında bu unvan insanğa ne is ettire, nasıl mesüliyet taşıttıra? Professional olaraq, elbette, böyle hoş duyğum kele. Amma asas duyğum qırımtatar olıp da, qırımtatar halqın bir telsimcisi olıp da, ondan yani ğururlanam, çünki er bir qırımtatar, er bir Öz tarafından çalışqan bir işinde bir şey qazansa, demek bütün halqımızğa bir bir bereket, bir ürmet olacaq. Onıñ içün birinci oğa çoq quvanğan edim. Dülber qoyumcılıq evi endi yalnız Qırımda degil, dünyanıñ çeşit yerlerinde endi belli. Asılında soñki yıllar devamında işiñizniñ neticesini Ustalığıñıznı diger regionlarda köstermek fırsat oldumı? Yarışlar olsun, festivaller olsun. Fuarlar, yani professional fuarlar, quyumcı fuarları, elbette, eki kere Sankt-Peterburg fuarına qatnadıq, Dülber quyumcı ev, ve anda Sankt-Peterburgde Gran-pri qazandıq on beşinci senede. Oğa da çoq quvandıq, çünki Rossiyada Gran-pri qazanmaq tam başqaca, çünki çoq büyük piyasası, quyumcılıq piyasası, yani şirketler pek çoq. Onıñ içün Gran-pri qazandıq ve Gran-pri, yani eñ böyle değerli bir derecesinde, yani eksklüziv işlerinden. Gran-pri qazandıq. Soñ Moskva fuarına bardıq ve üç kere Krasnodar fuarına. Yani bizim taraf, bizim bölgemizin böyle asas merkezi şu anda Krasnodar sayıla, çünki quyumcılıq tarafından. Krasnodar şeerine kümüş kollektsiyamı alıp bardım ve bizim milliy sanatımızın anda körsetmeye çalıştım. Asılında, bilemiz ki, sizni Qırım, Qırımnen bağlı olğan yerler, Qırım peyzajı ilhamlandıra ve siz öz işleriñizde mına bu güzellikni, manzaranı da aks etesiñiz. Bilemiz ki, Podaroçnaya seriya deyler, ediyelik seriyası yımırta şekilinde ressamlarnıñ. Böyle resimlerni de siz yapıp azırladıñız. Nasıl ressamlarnıñ işleri kirdi anda? Onı neçün böyle fikirime başıma aldım? Çünki Peredvijnik taraflarından Krım bölgesi çoq meraqlata edi ve peredvijnikler kelip bütün dünyağa böyle bilingen bir insanlar, olar kelip de eski Qırım, bizim eski manzaraların, eski köylerimizin, camilerimizin yapqan ediler. Ve men o taraftan, yani güzel özüme güzel bir böyle ideya taptım. Çünki olar belli, olarnıñ işleri belli ve bizim quyumcılıq taraftan onı bağlamaq bir maqsadım, böyle istegim oldı. Ve onıñ içün bu kontseptsiyamı düşündim ve bu kontseptsiyamı yaptım. Yani Bir qaç yıl devamında çalıştıñız Çoq bunıñ yıl, üzerinde? ebet, ebet. Bir sekiz, yedi yıl men, men o kollektsiyadan oğraştım, o kollektsiyadan çalıştım. Ve, yani böyle bir ağır desem olacaq, böyle, yani özüm içün, usta içün, sanatkâr içün ağır bir yük köterdim ve becerdim. Mehdi bey, siz bir de bir işni azırlağanda, eseriñizni, er vaqıt tüşünesizmi, onı er vaqıt milliy örnekten esasını alasızmı, ya da kendiñiz de tüşünip çıqarğan şeyleriñiz bar? Elbette, kendimden. Çoqusı kendimden çıqa. Ne içün degende, millet, ebette, milletçilik o, o tamırı. Yani o olmasa, devamı da olmaycaq. Onıñ içün o tamırı yüreginde ola adamın. Yani ananıñ sütünden kele. Onıñ içün o qırımtatar insanınıñ yüreginde ve sanatkâr insannıñ yüreginde elbette bir tamır olaraq bar. Amma devamı tek eski bizim ustalarımızın yapqan işini bugün yapıp da ve bu milliy dep demege, tüşünmege menimcesine yañlış. Çünki bizim devamız olmaq kerek. Yani bu hayat, dünya ve sanaat bir yerde turmay. Er vaqıt devam ete. Onıñ içün bizler de devam etecemiz ve bu taraftan tek arqağa baqmaycamız, yani devamlı ögge de baqmaq kerekimiz ve arqanı ögünden beraber toplanmaq kerekimiz. Asılında, sizde azırlanğan ilvanlarğa böyle köz taşlasaq ve diqqatnen baqsaq, añlamaq mümkün, yani bu iş üslübi, delovoy stil, bu belki de tantanalı merasimlerde taqılacaq bir ilvanlardır. Siz başlağanda ya da resim çızıp başlağanda nasıl bir niyetnen yanaşasız oña? Er bir işini başlağanda, er bir musulman adamın bir niyeti bar, Bismillâhtan başlamaq, o birinci. Ve ekinci, yapqanda tüşüngende bazı şeylerin men şu arada bilem, yani ne isteyim, onı başında fikirimde yaptım, bitirdim da, ve tek qala onı qolnen kâğıtın üstünde yaptırmağa ve hayatqa ketirmege. Bazı şeylerin tüşüngende, bilesiñizmi, yani bir böyle bir konkret tüşünmek başımda fikirler olmay. Yani oturam, böyle duyğularıma köre bir şeyler çizem ve ondan soñ yani bir şeyler çıqa böyle güzel bir, eger çıqsa. Çıqmasa devam etem. Er bir ustanıñ vazifesi kendisinden soñ şegirt azırlap qaldırmaqtır ve öz sırlarını, bilgilerini o şegirtlerge aşlamaqtır. Siziñ bu künge qadar, bu vaqıtqa qadar qaç şegirtiñiz oldu ve siziñ olarğa ögretkeniñiz eñ esas şey, eñ esas fikir nedir? Qaç tane saymadım. Belkim 20 dane, belkim 30 dane çıqqandır. Asas fikirim, ümüdim bu sanaatın ve bu piyasanıñ bizim halqımızın böyle yani güzel taraftan qoluna almağa. Çünki öz Vetanımızda devamlı bu sanaat bizde pek büyük derecelerde edi. Eskiden bütün Qırımda, tek Bağçasarayda tügül, başqa şeerlerinde de, Kezlevte de, Qarasuvbazarda da soqaqlarnen quyumcılar yaşağan ediler ve Altıncılar, Quyumcılar soqağı dep. ayta ediler. Bunı unutmamaq kerekimiz. Ve, inşallah, Allahnıñ yardımından kelecegimiz de öyle tüşünem men ve ümüt etem. Çünki bu pek büyük bir sanaat, kerekli menimcesine bir sanaat, piyasa da pek kerekli. Onıñ içün isteycegim bu edi birinciden. Ve amma ne qadar, yani olarnıñ içinde bazileri yahşı ilim alıp, ögrenip çalışalar, öz şirketlerini açtılar bu künge, Allağa şükür, devam eteler. Bazileri Dülber QMC evinde çalışalar, bazileri dünyada çeşit yerlerge ketkenler ve öz hayatını yaşaylar. Ve atta bilem ki, siz böyle bir-eki yılnen sıñırlanmaysıñız. Yoq, altı sene. Altı. Altı sene. Eskiden de öyle edi bizde. Eskiden de Qırımda da çırağın ketirgende, öz evlâdın, anası, babası ustanıñ ya evine ketirgende ayta ediler, öyle güzel bir söz bar edi, Et siziñki, kemik bizimki, dep ayta ediler. Yani, ondan ne demek istey ediler? Yani, bütün sizge emanet beremiz öz evlâdımızın ve o evlâdımız, yani, itaat etecek sizge, ögrenecek. Yani, biz bütün özüni berecek. Ve altı senege, eñ azı altı sene menimcesine, çünki sanaat çoq büyüktir ve altı seneniñ içinde adam, yani birinci merdiven degil de, amma iç olmadım bir beşinci merdivenge qadar çıqsın da, amma merdivenniñ soñu yoq. Çünki er taraflama bilgi bermek Ebet, kereksiñiz. ebet, er taraftan bilgi bilmek kerek. Mehdi bey, al-azırda bilemiz ki, siz Qırımdaki Esnafçılar palatasınıñ vitse-prezidenti vazifesini eda etesiñiz. Bu aqta ikâye etiñiz. Yani işiñiz neden ibaret? Asas işim, bütün ustaların bağlanmaq ve olarğa bir qolaylıq bermek. Çünki devlet tarafından bir programlar bar, ayrı yardım programları. Oları çoqusı bilmey, yani haberleri yoq insanların. O taraftan ilim bilmek, bermek, ögretmek, birleştirmek, yani işini devam etmek maqsadımız bu, eñ birinci maqsadımız. Ve bizim milliy taraftan, yani qırımtatar ustaların toplamaq bir yerge ve oların, olarğa bir yañı hayat yaşamağa bermek böyle umudından men bu işke kirgen edim. İnşallah bir adım yedi adıma qadar çoqlansın, yani böyle bir maqsadımnen. Qırımda, yani Qırımğa kelgen, ziyaret etken turistler, musafirler içün kene de Qırım ustalarını, yalıñız qırımtatar ustalarını degil, umumen, tanıtırmaq içün, onıñ inkişafı içün neler yapıla şimdi? Men bilem ki, siz dorojna karta üzerinde de çalıştıñız. Çalıştıq, dorojna karta yapıldı. İnşallah, qısmet olsa, qısmetimiz olsa, yani güzel programlarımızı azırladıq da, oların yapmasını bekleyik, çünki er şey bizden belli degil. Bizden yani informatsion olaraq bir bilgi bermek, amma devlet tarafından oların alıp da hayatına ketirmek. Biz de onıñ üstünde kontrol yapamız. Yani böyle şekilde çalışamız. Çünki özümizin özümizin imkânımız yoq bizim. Yani biz bir bücet bir organizasyon degilimiz. Onıñ içün bizim taraftan bilgi bermek, yani bir professional tarafından otsenka yapmaq ve yolların körsetmek. Bundan da ğayrı, Mehdi bey, siz aynı zamanda Qırım Cumhuriyeti başı yanındaki Qırımtatar halqınıñ Milliy Şurasınıñ azası olasıñız ve sanat komitetinde, sanat bölüginde çalışasıñız. Bu işniñ yönelişini qayd ete bilirsiñizmi? Ve bütün ömrüñiz, bütün faaliyetiñiz devamında toplanğan bilgiñizni, tecribeñizni nasıl mında paylaşmaq isteysiz, işletmek isteysiñiz? Bu tarafta, bilesiñizm, pek çoq fikirlerim bar, çoq ümüdim bar. İsteyim ki, birinciden, bizim halqımız, bütün halqımız. Birlikte bir yol körip, o yolun soñunı da körip ve onıñ soñuna inanıp da, inşallah, bu yoldan devam etsin. Yani birligimiz olsun. Sanatında da, yani er tarafından. Onıñ içün çoq ümüt etem ki, bu bizim şuramız Bu soñ derece halqımızın, yani bu soñ derecesi tügül de, birinci adım. Birinci adım ve o çoq asas bir adım. Bu adım bizlerge, ükümetimizge, halqımızğa bu ükümette yaşamaq qısmet nasip etken bir adım. Er taraftan, ilimden de, meditsina tarafından da, inşaat tarafından da, sanaat tarafından da, yani er tarafından. Onıñ içün bu duyğudan Şurağa kirdim ve bu duyğudan çalışamız, inşallah. Siz endi yıllar devamında böyle tecribeli sanat erbabı olasıñız ve siziñ fikiriñizce, sanatımıznıñ angi tarafını şın daa ziyade inkişaf ettirmek kerek, nege daa çoqça, daa ziyade diqqat ayırmaq kerek? Bilesiñizmi, bu, yani mehanizm, sanat mehanizmi nasıl çalışa, Onıñ bir öyle asas qararı bar. Eger ustalar ne vaqıt öseler, çoqlanalar, ne vaqıt ki eñ soñ derece yerine kele, yani ustaların işini alalar, usta öz yapqan işine, çalışqan zenaatına qıymet kesip de, yani soñuñ ferasını köre. Onıñ içün bizim taraftan, menimcesine, eñ birinci bu mehanizmni çalıştırmaq. Yani Qırım turistik bir bölgesi, siz pek doğru ayttıñız. Ve turistik bölgesinde satmaq içün, körsetmek içün, yani turistlerge, musafirlarğa bu maydanların yapmaq eñ birinci, eñ asas işimiz. Yani ükümet taraftan da eñ birinci ve eñ asas yardım bo tarafı. Yani eger qolaylıq bo taraftan berilse, öz-özünden ösecek, sanaat ösecek, ustalar ösecek. Yani ondan da men eñ birinci ve eñ asas böyle mesele ondan körem. Mehdi bey, er bir musafirnen bir yayınımıznıñ soñunda dört-beş blits sual beremiz ve musafirlerimizden de qısqa-qısqa böyle salmaqlı cevaplar almağa tırışamız. Endi sizge de böyle suallerimiz bar. Yani Mehdi İslamovnı añlatqan üç esas söz, siziñ fikriñizce? Üç söz degil de, bir söznen aytsam, bir söz, irade. İrade sözü. İrade küçünen inkişaf. Küçünen de, inkişafnen de. Quyumcılıq saasında da arz etkeniñiz ve yapıp yetiştirmegeniñiz, amma arz etkeniñiz bir şey barmı? Daa neler yapmaq ister ediñiz? Bar, ebet. Bizim Vetanımızın bütün eski ve yañı camilerin bir kollektsion yapmağa ümüdim bar. Yani kümüşte oların mini kopiyalarını yaptırıp da ve bizim büyük mesele, inşallah, qurulacaq camimizde onıñ kopiyasını, bir bir kopiyasını, onıñ kopiyasını qoymağa ya da onıñ içinde bir müzey yaptırmağa, onıñ içinde de ya da başqa bir müzeyimizge bermege böyle bir ümüdim bar. İnşallah, Allah'ın yardımından onı da yapmağa tırışacamız. Ve kelecek nesillerge nasıl nasihat qaldırmaq ister ediñiz? İsmail bey Gaspralınıñ sözlerini, işte fekirde birlik, yani birlik, birlik olsa, e, dilde, işte fikirde birlik. Çünki birligimiz olsa, bereketimiz olacaq. Yani bereket birlikte. Mehdi bey, aslında böyle fikirniz peyda oldımı ki, Dülber qoyumcılıq eviniñ bir filialını açmaq ya da bu saadaki işiñizni inkişaf ettirmek? Filial, filiallarını tüşünmedim, amma bir fikirim bar edi çoqtan ve ale da yüregimde onı, fikirimde tutam. Bizim universitetimizde bir dekorativ-prikladnoy fakultesinde, fakultetisinde bir kafedra açmağa, quyumcılıq kafedrası. Çünki bilem, halqımızın içinde çoq yaşlar, insanlar, oğlanlar da, qızlar da ögrenmege bu saatın, bu sanaatın içine kirmege istegenleri çoq. Onıñ içün Eskiden de bizim rektorımıznen de bir sohbetimiz oldı. O da güzel, yani yahşı taraftan o meselege baqtı, kördi. Ve belki de, qısmet olsa, umudımız olur o işini de hayatqa ketirmege. Ve soñ belki de kendiñizge kene şegirt almaq, biz şegirt meselesini laf ettik de siznen, özüñizge seçip almaq imkân olur. Ve aslında nasıl talaplar qoyasız? Şegirt, bilesiñizmi, şegirt, yani menimcesine problem degil, çünki istegen insanlar çoq. İmkânım o qadar çoq degil. Amma fakultet açılsa, Mana bütün istegen insanlar o fakultetke qatnaşsalar da, ondan soñ, yani bir on çıraq yerine yuz çıraq kelecek, qısmet olsa. Ve bu fakultetniñ mezunı olğan ve kelecekte usta olacaq bir yaş, o nasıl talaplarğa uymaq kerek ve onıñ nasıl çizgileri olmaq kerek bu işnen oğraşmaq içün? Birinci, Rusça aytılğan akademическое образование. Yani birinci akademicheskiy risunok, jivopis, perspektiva belgileri, yani fizikanı bilmek kerek, himiyanı bilmek kerek insan, geometriyanı yahşı bilmek kerek. Vot. O bazada kirmek. Çoq sağ oluñız. Mına bu noqtada yayınımıznı, yayınımızğa yekün çekecekmiz. Mehdi bey, sizge Alla qolay ketirsin, bütün arzu ve istekleriñizge daa ileride yapılacaq şeylerni yapıp yetiştirmek Alla nasip etsin. Ve Şura azası olaraq, elbette, bütün azalarına olğanı kibi muvafaqiyetler tileymiz bu faaliyetiñizde. Çoq sağ oluñız. Sayğılı dostlar, bugünki subetimiz soñuna keldi ve siz köresiñiz ki, daima yanımıznıñ soñunda olğanı kibi, ekranlarıñızda şimdi bu Qırımtatar halqınıñ milliy şurasına ait olğan elektron poçtası adresi bar, telefon nomerası bar ve keliñiz, elbette, muracaat etiñiz, nasıl sualleriñiz, tilekleriñiz, arzu-istekleriñiz olsa, şura azalarına bildire bilesiñiz ve, elbette, sizge olduqça tolu malümat berilir ve faydalı tevsiyeler berilir. Millet telekanalı öz yayınlarını devam etmekte, bizden ayırılmañız.